Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Gud mɔnin, gud aftanun ɔ gud ivin. I dipɛn to di tɛm ɛn wɛn yu go lisin to dis ɔdio. Mi pipul dɛn na Salon, tide na Tɔsde, January 2nd, 2025, wit mi, una ɔmbul savant, PRO Samura. Mi pipul dɛn na Salon, as 2024 dɔn gi wi gudbay, wi dɔn wɛlkɔm ɛn risiv di ia 2025. Tide na fɔ kam gi a tɛnk yu mɛsej to di APC famili, pipul dɛn we stand wit mi na di diaspora, prayers, support, sympathy, ɛn pipul we de mek di various directions dɛn we a fɔ go, ɛn wɛn a de go na dɛn rod dɛn de, a de si di bɛnifit, a de si di riflɛkshɔn, ɛn a de si di layt. Tide a go kam ɛn tɛl dɛn pipul dɛn de tɛnki. Ɛn ɔlso, sɔm ɔf di grups dɛn yɛstade we disayd fɔ diklia an ɔlide na dɛn grups dɛn, dɛn nɔ fɔ diskɔs ɛni ɔda tin, bɔt rada dan mi batde, ɛn ɔlso gɛt fɔ kam tɛl sɔm ɔf dɛn grups dɛn de plɛnti tɛnki tide. Ɔlso to di APC diaspora dɛn we dɔn sidɔm tinap strɔng strɔng wan fɔ si se dɛn bring dɛn pati na pawa, ɛn di wan dɛn we dɔn tinap strɔng wan fɔ si se dɛn stand wit di lidaship ɔf di APC ɛn stand fɔ si wetin ɛn wetin go gi viktri to di APC. Nɔto pipul dɛn we dɔn se tide bikɔs ɔf dɛn yon ajɛnda nɔ go tru, dɛn fɔ si di dawnfɔl ɔf di APC, dɛn fɔ si di distrɔkshɔn ɔf di APC, ɛn dɛn fɔ si se di APC nɔ ɛva sɔksid. Dɛn pipul dɛn ɔlso dɛn impɔtant, bɔt wi go ɔlwez kɔntinyu fɔ aks di Lord Almighty Allah fɔ mek i chenj dɛn ɛn bring dɛn na di pɔzitiv we, bikɔs wi APC, we all need each other. Ɛn ɔlso, tide a gɛt fɔ kam tɛl una plɛnti tɛnki, mi followers, sympathizers, supporters, pipul we min wɛl fɔ mi ɛn pipul we de pre fɔ mi de ɛn nɛt. Ɔlso to di rilijɔs pipul dɛn we converge dɛnsɛf yɛstade na mi os, both Muslim, Christian, dɛn ɔl visit mi os yɛstade, go mek prea fɔ mi. Ɛn ɔlso, yu no, wi ɔl sidɔm, rɔb skin togɛda, mek smɔl fud wi it, tɛl Lord Almighty Allah tɛnki, bikɔs nɔto mi sabi, ɛn nɔto yu sabi, nɔto wi ɔl sabi fɔ lɛ wi si insay, fɔ lɛ wi ɛnta insay dis ia 2025. Ɛn di wan dɛn we ɔl dɛn bin de yɛstade, sɔm man de na sik bɛd tide. I nɔ min se wi bɛtɛ pas dɛn pipul dɛn we de na sik bɛd tide. Di wan dɛn we wi dɔn lɔs, we dɔn day insay di 2024, ɛn sins we di pati de ɔpozishɔn, dɛn pipul dɛn ɔlso, wi nɔ bɛtɛ pas dɛn, bɔt na so Gɔd mak se wi ɔl, wi yon de dɛn de rich wan afta di ɔda, ɛn na so wi ɔl gɛt fɔ go wan bay wan. So wi nɔ impɔtant pas dɛn pipul dɛn de ɔlso. Di wan dɛn we dɛn dɔn amputate dɛn tide, di wan dɛn we de na sik bɛd, wi ɔlso de pre ɛn aks di Lord Almighty Allah fɔ lɛ Gɔd put in strɛnt ɛn pawa upon dɛn fɔ mek i gi dɛn wɛl bɔdi ɛn fɔ mek i gi dɛn dɛn nɔmal strɛnt, mek dɛn kam jɔyn wi bak, mek wi kɔntinyu fɔ muv ɔn. Mi pipul dɛn na Salon, as a dɔn tɛl una earlier se tide na Tɔsde we na January 2nd, 2025. A biliv se dis January ya, i go kam wit awareness in wi. Dis January ya, i go mek wi fokɔs. Dis January, i go mek ɛvribɔdi tink wisely. As dɛn dɔn de dil lay pan yu, dɛn dɔn de dil lay pan mi, dɛn dɔn de gi wi ops dɛn, dɛn dɔn de gi wi prɔmis dɛn, we dɛn prɔmis dɛn nɔ de kam tru. A biliv se yu we biliv in dɛn mɛsej dɛn stil, 2025, wi de aks di Lord Almighty Allah fɔ mek i nɔ aksɛpt ɛnibɔdi fɔ kam lay to yu egen. Fɔ mek nɔbɔdi nɔ kam misinfɔm yu egen ɔ disseminate rɔng mɛsej to yu, dɛn yu aksɛpt am, de kɔntinyu fɔ ol da mɛsej. At the end of the day, di mɛsej nɔ de bɛnifit yu. Of course, wi bin dɔn si pipul dɛn bin dɔn kam ɛn tek oth se if 2024 dɔn, Samura Kamara nɔ bi prɛsidɛnt, dɛn se mek una gɛt lɛs fɔ du wit dɛn, mek una nɔ lisin to dɛn egen. Of course, di 2024 dɔn dɔn, na insay 2025 wi de so. So mi biliv se dɛn pipul, if na pipul we gɛt integrity, gɛt shem ɛn rɛspɛkt fɔ dɛnsɛf, dɛn nɔ nid fɔ kam na midia egen fɔ kam tɛl ɛnitin to pipul dɛn, bikɔs if unasɛf we de lisin di mɛsej dɛn, una gɛt sɛns, una de shia, i ay tɛm fɔ lɛ una fokɔs ɛn tink ɛn no di mɛsej dɛn we una fɔ shia ɛn mɛsej dɛn we una fɔ lisin to. Yeah. So as 2025 dɔn dɔn, na a year of delivery and a year of celebration, a year of success, we a biliv se wi as APC fɔ kam togɛda in the interest of wi pati as 2028 de aproch wi. Wi fɔgɛt bɔt dis bashing of each other. Yu no, sɔmbɔdi kɔl mi frɔm America yɛstade, de aks mi se, "PRO Samura," i se, "wi ɔl no se yu dɔn sɔfa fɔ Dr. Samura Kamara." Yu no, i se, "Wi ɔl no se yu ple yu yon pat. Yu de na midia, yu de na di grɔn, ɛn yu na wan pan di dɛliget dɛn we mek Dr. Samura Mathew Wilson Kamara bikɔm flag bearer." I se, so duya, i se wi ɔl no di mistek dɛn we dɔn apin. I se bɔt we yu nɔ de sɔpɔt am egen, i se wi want lɛ yu nɔ go de kam ɛn tɔk bad bɔt am, lɛ yu nɔ go de kam ɛmbaras am. I se wi want nɔmɔ lɛ yu luk yu lɛf am so. Yu no, we i dɔn tɔk, na a gɛt fɔ aks am kwɛstyɔn. A se, yu lɛk di APC? I se yɛs. A se, yu stand wit di APC? I se yɛs. A se, yu want fɔ si di APC in sɔksɛs? I se yɛs. A se, yu want fɔ si di APC kam na pawa? I se yɛs. A se, yu want fɔ si yuniti insay di APC? I se yɛs. Na a se, wɛl, ɔl dis we yu dɔn se, sɔm ɔf ɔs, wi nɔ api, wi nɔ gladi, ɛn i nɔ de na wi intɛnshɔn fɔ lɛ wi de kam ɛn ɛkspoz Samura Kamara in wiknɛs dɛn tide, fɔ lɛ wi de kam ɛn bas at Samura, fɔ lɛ wi de kam ɛn rispɔnd to sɔm ɔf dɛn nincompoop, gud fɔ natin pipul dɛn we de kɔl dɛnsɛf se dɛn na soshal midia de sɔpɔt Samura Kamara. A se, bɔt if lɛ wi sidɔm ɛn aks wisɛf, na ya una ɔl sidɔm. Dɛn pipul ya we se de sɔpɔt Samura Kamara, dɛn dɔn kam ɛn kɔl di lidaship ɔl sɔt ɔf nem. Una ɛva kɔl dɛn, una advays dɛn, tɛl dɛn se dis we dɛn de du so, i nɔ kɔrɛkt, i nɔ go ɛp Samura, nayda i go ɛp di APC? I se nɔ. A se na ya wi ɔl de, wit ɔl we yusɛf dɔn aydɛntifay, yu dɔn no se mi dɔn sɔfa fɔ Samura Kamara. Na ya yu si dɛn bɔbɔ ya, dɛn de kam ɛn lay pan mi se fɔ lɛ mi go fala mi pati strɔkchɔ, se na 250 dɛn gi mi. Yusɛf go biliv da mɛsej de? I se nɔ. A se, bɔt na sɔm ɔf dɛn mɛsej dɛn, dɛn bɔbɔ ya dɛn de yuz fɔ prizɛnt pipul dɛn bad to di pɔblik ɛn fɔ put sɔm pipul dɛn we na krɛdibul pipul dɛn, put dɛn dɔŋ jɔs bikɔs ɔf rɔng disɛmineshɔn ɔ rɔng mɛsej. A se na ya i de egen. Abuso ɔf Ingland bɛ we ICE dɔn lɛf am de ɛn nɛt na fɔ kam lay na soshal midia, gi pipul dɛn lay lay op dɛn. A se na ya yu de, Abuso ɔf ɔl, de kam tɔk se wi dɔn go to Prɛsidɛnt Bio, dɔn go gi wi $25,000 ich, se lɛ wi sɔpɔt am. A se yu go biliv dɛn mɛsej dɛn? I se nɔ. A se bɔt ɔda pipul dɛn de we go biliv dɛn lay lay infɔmeshɔn dɛn we dɛn de yɛri. A se nɔto so? A se na ya i de, dis bɔbɔ Salon ɔf Wanyai we se sidɔm Ghana, de kam lay se di APC ɛgzɛkyutiv dɛn ɔl drɛs dɛnsɛf go mit Maada Bio, dɛn wɛr di Minion yunifɔm. A se, i se i gɛt di ɛvidɛns, i gɛt di vidio, i gɛt di foto dɛn. A se te tide, nɔto 1 ia sɔm mɔnt, yu ɛva disɛminet dɛn ɔdio dɛn, se dɛn ɛvidɛns, dɛn pruf dɛn? I se nɔ. A se na ya yu de, Samura Kamara in blɔgas dɛn na soshal midia de kɔs pipul dɛn we na dɛn bin de ɔnda ren, ɔnda san yɛstade fɔ mobilayz pipul dɛn na di 16 pɔlitikal distrikt fɔ Dr. Samura Kamara. Dɛn de lay pan pipul dɛn we na dɛn pipul dɛn na dɛn mek Samura Kamara yɛstade. A se una ɛva stɔp dɛn se dis we dɛn de du so na rɔng tin? Se nɔ. A se na ya yu lɛf Samura Kamara, nɔ Sierra Leone a nɔ bin sabi am, wit ɔl in layftɛm we i dɔn spɛn na Salon, dɔn wok fɔ Salon, i dɔn wok fɔ difrɛn gɔvmɛnt dɛn. A se nɔbɔdi nɔ bin no am. Ernest Koroma we na di fɔma prɛsidɛnt ɛn lida, pipul dɛn de we na die-hearted APC pikin dɛn, dɛn dɔn sɔfa fɔ di APC ɛn dɛn ɔl kam ɛn pul dɛn ed se dɛn want da flag bearership. Dɛn spɛn dɛn mɔni dɛn, bɔt Ernest Koroma jomp dɛn ɔl. Samura Kamara we na a total stranger, nɔbɔdi nɔ sabi am na di APC ɛn di kɔntri. A se Ernest Koroma kam ɛn chuz am. A se da Ernest Koroma we chuz Samura Kamara, i gɛt ɛnimi dɛn fɔ Samura Kamara. Bɔt tide, Samura Kamara in pipul dɛn we se de na soshal midia, na da Ernest Koroma una de si dɛn de kɔs, dɛn de lay pan am, blakmel am, tray fɔ put am dɔŋ. Una ɛva tɛl dɛn se wetin dɛn de du so i rɔng? Mɔtalman, i gɛt fɔ lan fɔ gretful. Nɔto pipul we dɔn mek yu, i fɔ se i fɔ kam put dɛn dɔŋ bikɔs ɔf in yon wikin pɔynt ɔ bikɔs ɔf in mistek dɛn we i dɔn mek. We a dɔn dɔn tɔk to dis yɔŋ man, i sidɔm, i rili no se yɛs, i se, "PRO, yu no di ishus, yu sabi di ishus, ɛn di we we yu dɔn sɛnsitayz mi," i se, "A dɔn rili no usay di prɔblɛm dɛn de." A se, wit mi ɔl, a gɛt bad nem wit pipul dɛn tide, a gɛt ɛnimi wit pipul, a gɛt malis wit pipul dɛn, jɔs bikɔs ɔf dis Dr. Samura Kamara. Dɛn kɔs mi mama, dɛn brok mi fut, dɛn rɔn afta mi na di distrikt we a kɔmɔt, we na Kono Distrikt. A chenj lokeshɔn. Tide, mi na fɔrina na pipul kɔntri we na Guinea. A se jɔs bikɔs ɔf dis Samura Kamara ɛn di APC. If yu si tide Samura Kamara in pipul dɛn de kam ɛn kastiget sɔm ɔf wi, tɔk nɛgetiv abɔt wi, wetin na una yon rol we una bin dɔn ple fɔ stɔp dɛn pipul dɛn se dis we dɛn de du so i rɔng? A se dɛn we dɛn de tɔk se di APC lidaship nɔ stand bay Samura Kamara. A se sho mi frɔm di Bintumani we Samura Kamara in wan ay sikritli go mit wit Maada Bio. Dis lidaship dɛn bin vɛks. Dɔŋ to Ernest Koroma dɛn vɛks. Bɔt wɛn Samura Kamara se lɛ dɛn bia, lɛ wi muv ɔn, lɛ wi go Bintumani, a se dɛn bin dinay fɔ go wit am? I se nɔ. Wi kɔmɔt Bintumani, Samura Kamara se lɛ wi go tripartite. A se dis lidaship bin dinay fɔ go wit Samura Kamara na di tripartite? I se nɔ. A se dis lidaship na dɛn stand wit Samura Kamara te di tripartite wok i stat te i dɔn. Samura Kamara, bɔt a go kam da say we i go kam se, we i se dis tripartite ripɔt nɔ inɔf fɔ si se gi kɔnfidɛns ɔ kɔrej ɔ fɔ ristɔ dimɔkrasi. A go kam da say de, rayt? A se dis lidaship na dɛn stand wit Samura Kamara. We i go si dis ripɔt, i rid am, i ɔndastand am, i sabi am. Wherein dɛn nɔ ivin aksɛpt fɔ ad di divergent de. Samura Kamara grap, i go rid dis, i sayn am, i prizɛnt am to Prɛsidɛnt Bio, de kɔl am His Excellency. A se we i kɔl dis lidaship na State House, se mek dɛn go de, a se dɛn dinay fɔ go de, se no. A se afta Samura Kamara dɔn go sidɔm na in os, i dɔn go tɔk na ɔdio, i tɔk bɔt electoral justice. Nɔto dis sem lidaship dɛn sidɔm na pati ɔfis, dɛn kɔl Samura Kamara, lɛ i go na pati ɔfis, mek dɛn go sidɔm ɛn diskɔs aw fɔ go abawt dis electoral justice, mek dɛn go put aydia togɛda. A se Samura Kamara ɛva aksɛpt fɔ go de? I se no. A se dis sem Samura Kamara, nɔto in wi si in bɔbɔ dɛn de na soshal midia de kam pul ɔdio se dis sem lidaship we na dɛn bin de ɔnda ren, ɔnda san, ɔl ova di ples yɛstade fɔ mek Samura diprayv ɔda pipul dɛn, intimidate ɔda pipul dɛn, marginalize ɔda pipul dɛn, jɔs fɔ lɛ Samura Kamara bikɔm flag bearer. Dɛn se mek Samura Kamara nɔ go pan da mitin to di ɛgzɛkyutiv na pati ɔfis, se in mama se i de gi am, if i go de, dɛn go kil am. A se nɔto so dɛn bin de se? I se yɛs. Una bin ɛva stɔp dɛn se na di rɔng stɛp ɔ na di rɔng disishɔn so dɛn de tek? I se no. A se Samura Kamara sɛf lisin to sɔm ɔf dɛn mɛsej dɛn. We di lidaship de kɔl am fɔ go mit dɛn na di ɛd ɔfis na Old Railway Line, Brookfield, mek dɛn go sidɔm abawt dis electoral justice pronouncement we dɔn mek, lɛ dɛn go sidɔm ɛn put aydia togɛda. A se Samura Kamara ɛva gri fɔ go de? I se no. Samura Kamara sɛf kam ɛndɔs se in mama se i dɔn drim am, if i go de, dɛn go kil am. A se usay una bin de? I se dɛn ɔl bin de, dɛn de fala dɛn ɔdio dɛn. Una stɔp dɛn? I se no. A se afta dɛn tif di June 24, 2023 ilɛkshɔn, lɛ wi go dɔŋ memory lane bak. Di 2023 ilɛkshɔn, we dɛn tif am, we dis Samura Kamara, we na in an dɛn tif di ilɛkshɔn, i put in fon dɛn ɔf 10 dez kɔmplit. Ɛvribɔdi de kɔl am, nɔbɔdi nɔ de gɛt am. Di nashɔnal ɛgzɛkyutiv dɛn de kɔl am, dɛn nɔ de gɛt am. I ayd pan di ɛntaya pati ɛn di pipul ɔf Salon. 10 dez kɔmplit, dɛn dɔn tif ilɛkshɔn na in an. We fɔ kam awt ɛn mek a strɔng pɔlisi stetmɛnt we ɛvribɔdi fɔ fala. Dɛn na yu ayd pan pipul dɛn fɔ 10 dez. I put in fon dɛn ɔf. A se dɛn stɛp dɛn, ɔl dɛn disishɔn dɛn we Samura Kamara tek, na di rayt disishɔn? I se no. Afta di lidaship dɛn grap, we dɛn dɔn kɔl Samura Kamara, dɛn nɔ ebul gɛt am, dɛn grap, dɛn go na in os. Mi pipul dɛn, dɛn go na in os fɔ lɛ dɛn go gɛt mitin wit am, mek dɛn go sidɔm wit am ɛn diskɔs, bikɔs in dɔn ayd pan dɛn. We dɛn rich na get, Samura Kamara in sikyɔriti dɛn, Samura Kamara tɛl dɛn se lɛ di sikyɔriti dɛn tɛl di lidaship ɔf di pati se i nɔ de. A se, bɔt na ɔl da wan de, wi ɔl sidɔm, wi sɛt mɔt, wi se na wi lida, na wi flag bearer. Nɔto ɛvritin wi fɔ kam pul na do. Lɛ ɛvribɔdi fokɔs ɔn di jɔni. Lɛ wi fokɔs ɔn di aktivitis. A se ɛvribɔdi kip kwayɛt. Bɔt ɛvride, Samura in yon bɔbɔ dɛn, pan in yon mistek dɛn, dɛn de kam ɛn bas at pipul dɛn, mɔlɛst pipul dɛn, kɔs pipul dɛn, marginalize pipul dɛn, kɔl pipul all sorts of names. A se it's high time if sɔm ɔf wi nɔ bigin kam ɛn tɔk ɛn ɛksplen di rial tin dɛn, aw una tink se pipul go tek wi? It's lɛk ɛvritin we dɛn bɔbɔ ya de prizɛnt to di pɔblik, dɛn go ɛnd ɔp fɔ kam to kɔnklushɔn se na tru, bikɔs na dat mek wi nɔ de tɔk. A se sɔm ɔf wi nɔ gladi wit di we ɛn mana aw wi dɔn sɔfa fɔ Samura fɔ lɛ wi de kam ɛn tide ɛn tɔk agens Samura Kamara. A se, bɔt wi nid fɔ de kam awt ɛn se di rial tin dɛn. Wi nid fɔ de kam awt ɛn se di trut, bikɔs di blakmelin, i dɔn tumɔs. Yu no, so mi pipul dɛn, dis na sɔm ɔf di tin dɛn. If wi se bikɔs wi dɔn rɛspɛkt Samura bikɔs na wi lida ɛn flag bearer bay dɛn, ɔl wetin dɛn i du mistek, wi dɔn sɛt mɔt. Bɔt yet stil, wi we gɛt di pen na wi at, wi gɛt mɔnɛ na wi at, wi dɔn sidɔm, wi dɔn bia, wi kip kwayɛt. Bɔt in yon pipul dɛn de kam ɛn mɔlɛst wi bak, tɔk nɛgetiv abawt wi. If wi nɔ kam awt ɛn tɔk, wetman dɛn se, buk Inglishman dɛn se silent mean consent. Wich min se wetin mek wi sɛt mɔt, ɛvritin we dɛn de tɔk bɔt wi na tru. Na dat mek mi want fɔ kɔmɛns ɛn tɛl di lidaship ɔf di APC plɛnti tɛnki fɔ we dɛn ɔl de kam awt naw ɛn ɛksplen, ɛnlaytin di pɔblik abawt ɛvritin we apin te usay wi de so tide, mi pipul dɛn. Abawt usay wi de so tide, mi pipul dɛn. So mi pipul dɛn, tide, mi mɛsej na fɔ kam tɛl di pɔblik plɛnti tɛnki. Pipul we kɔl mi, we ebul rich mi, mek prea, wish mi wɛl durin mi batde yɛstade. A want fɔ tɛl una ɔl plɛnti tɛnki. Yu no, wan imam bin de na mi os yɛstade afta wi dɔn mek smɔl yam yam, wi dɔn mek smɔl rɔb skin. Di imam, i tɛl mi se na so a Muslim fɔ sɛlibret in batde. I se ivin di Prɔfɛt Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i se wɛn di de kin rich we na in batde, i se wi de si di Islamic community all over the world, dɛn de diklia pɔblik ɔlide, wherein da pɔblik ɔlide wi de fast fɔ tɛl di Lord Almighty Allah plɛnti tɛnki. Yu no, wi de fast. Wi tɛl Allah tɛnki fɔ in strɛnt ɛn wizdɔm we i put upon wi, ɛn wi prɔfɛt we kam wit dis rilijɔn we wi ɔl de pan ɛnjɔy tide, wi de bɛnifit frɔm. I se Muslim nɔ de ɔganayz wetin dɛn kɔl batde. I gɛt da yɔŋ pipul dɛn, dɛn kam drink rɔm, it, dans. Sɔm man de kam wit bad intɛnshɔn. Na tru da batde pati, dɛn de kam wit bambot biznɛs. Dɛn dɔn mek di batde dɔn aram. Dɛn kam drink rɔm de, di batde dɔn aram. Kam yuz abusive languages dɛn de, yu batde dɔn aram. Bɔt gɛt da rilijɔs pipul dɛn, Muslim dɛn, if yu na Muslim, dɛn kam na yu os, dɛn rid di Quran, pre fɔ di kɔntri, pre fɔ yu, tɛl Allah tɛnki, pre fɔ yu famili, pre fɔ di instityushɔn we yu bilɔng to, lɛk we mi na pɔlitishan, mɛmba ɔf di APC, dɛn pre fɔ mi pati. Dis na di ɛgzakt tin dis we apin na mi os yɛstade. So a want fɔ tɛl di rilijɔs pipul dɛn plɛnti tɛnki. A want fɔ tɛl di pipul dɛn we stand bay mi ɛn sɔpɔt mi fɔ si se dis program ya kɔmɔt sɔksɛsful. Sɔmbɔdi lɛk di chiaman ɔf di All People's Congress, APC, na Kono District, we na Chiaman Raymond Kaigbeki. A want fɔ tɛl Chiaman Raymond Kaigbeki plɛnti tɛnki. I provayd mi in ɛlpin an fɔ si se dɛn imam dɛn ɔl kɔnvaj na mi os yɛstade fɔ kam pre fɔ mi ɛn pre fɔ wi kɔntri, pre fɔ wi pati. Ɛn ɔlso to mi yon brɔda, Sida Mansaray we bes na England, AKA Scanner, na mi Kwenadugu brɔda. Dɛn ɔl put dɛn an yɛstade fɔ si se dis tin ya kɔmɔt sɔksɛsful, ɔl gi dɛn ɛlpin an dɛn. A want fɔ tɛl mi yon brɔda, Sida Mansaray we bes na England, in niknem we ɛvribɔdi kin kɔl am na Scanner. Yu no, wi gɛt tu Scanner, nɔto di Scanner we na a pɔlitikal kɔmɛntetɔ we de na soshal midia. Insɛf, a lisin to in ɔdio yɛstade, we i prez mi ɛn tɛl mi tɛnki. Aks di Lord Almighty Allah in blɛsin fɔ de upon mi insay dis 2025 egen we wi dɔn ɛnta. A go want fɔ tɛl una ɔl tɛnki. A go ɔlso want fɔ tɛl di APC OPI midia tim plɛnti tɛnki. A si yɛstade di kayn lɔv, sɔpɔt ɛn prea we una kɔndɔkt fɔ mi. Di APC OPI midia tim, a want fɔ tɛl una tɛnki. Ɛn ɔlso go tɛl di APC Final Draft midia tim plɛnti tɛnki. Di APC Final Draft midia tim, usay Diago dɛn ɔl de, Diamizo ɛn ɔdas. A nɔ go ebul kɔl una ɔl nem dɛn, bɔt a go want fɔ tɛl una ɔl tɛnki, di APC Final Draft midia tim. Ɛn a ɔlso go tɛl di APC legitimate council, di Council of APC Media Team, we na di legitimate Council of APC Media Team, we headed by BSB, we na Born Salone Bobo, BSB, we na in na dɛn chia. Dis kansul na in di pati sabi, na in di pati rɛkɔgnayz, ɛn na in di pati de wok wit. A want fɔ tɛl dɛn ɔl plɛnti tɛnki. Ɛn a ɔlso gɛt frɛn dɛn na di Strategic Communication Unit of the APC, we dɛnsɛf yɛstade wish mi api batde ɛn pre fɔ mi. A want fɔ tɛl ɔl dɛn gud pipul ya plɛnti tɛnki. Ɛn a pre dat di gudnɛs we una aks di Lord Almighty Allah fɔ gi mi insay dis 2025, mi ɔlso de aks di Lord Almighty Allah fɔ mek i provayd da sem gudnɛs fɔ una. A ɔlso go want fɔ tɛl di APC diaspora plɛnti tɛnki. Yu no, a dɔn si dɛn prɛs rilis we rid bay di chiaman, Mr. Alfred Kebi Sesay. A want fɔ tɛl dɛn tɛnki in that step. It's high time fɔ lɛ wi de tek akshɔn. Akshɔn agens di Boko Haram dɛn we de faynans dɛn tɛrɔrist dɛn insay di APC. Una di diaspora dɛn we dɛn dɔn aydɛntifay, we na una an dɛn de biɛn dɛn bɔbɔ ya we de kɔz damej, fɔ prizɛnt di pati bak to di pɔblik. Bikɔs wɛn yu de prizɛnt di lidaship ɔf di pati bak to di pipul, na di pati yu de makɛt bad, na di pati yu de distrɔy, ɛn na di pati in rɛpyuteshɔn yu de put dɔŋ. So wi want fɔ tɛl di diaspora lidaship plɛnti tɛnki. Di sober-minded diasporas dɛn we min wɛl fɔ di APC ɛn de fala pati strɔkchɔ, want fɔ tɛl dɛn ɔl tɛnki. Sɔmbɔdi lɛk Mr. Ahmed Munir Kamara we bes na Canada, i se in nɔ gɛt pasɔnal intrɛst insay di APC. In yon pasɔnal intrɛst na di pati, na di strɔkchɔ ɔf di pati i de fala. Nɔto udat dɛn gi we nɔto in yon intrɛst. Ɛnibɔdi di pati gi, i de fala da strɔkchɔ. I se in bin dɔn wok wit di pas lidaship. Da pas lidaship dɔn kɔmɔt. Dis lidaship dɔn kam. I se i de wok wit dɛn, i de sɔpɔt dɛn, gi dɛn ɛlpin an. Wɛn dis lidaship dɛn tɛm ɛkspaya, whatever leadership we i kam egen, in go gi dɛn in sɔpɔt. I like the ideology and the concept of Mr. Ahmed Munir Kamara we base na Canada. Wi want fɔ tɛl yu plɛnti tɛnki, Dadi. Wi biliv se ɔl die-hearted pati pikin, wi fɔ gɛt di ideology of Mr. Ahmed Munir Kamara. Lɛ wi put wi pati fɔs. Mek wi put wi pati fɔs, bikɔs witawt wi pati, we are nothing. Witawt di APC, yu flag bearer intrɛst nɔ go ɛva achiv in gol. Witawt di APC, da running mate we yu de sɔpɔt, da pɔsin we yu de sɔpɔt fɔ lɛ i bi running mate, i nɔ go ɛva sɔksid. So mek wi gɛt valyu ɛn rɛspɛkt fɔ di pati, rather than wi de yuz wi individual intrɛst dɛn fɔ pwɛl di pati lɛk wetin di Samura Kamara pipul dɛn de du tide. Rayt? Mi pipul dɛn na Salon, sɔm pipul dɛn aks mi se if a dɔn lisin to Prɛsidɛnt Bio in New Year spich. Yu no, a lisin am te a ɛnd am. Yu no, tru se tɛl mi, a want fɔ tɛl Prɛsidɛnt Bio plɛnti tɛnki in dis eria yɛstade. Wan, frɔm we Prɛsidɛnt Bio bikɔm prɛsidɛnt in 2018, fɔ mi, na di bɛst spich ɛva we i gi yɛstade. Una go bak ɛn lisin am fayn. Yu we gɛt di vidio, go bak ɛn wach am ɛn lisin am. A de ripit am egen. Frɔm we Prɛsidɛnt Bio bikɔm prɛsidɛnt in 2018, dis spich we i gi on New Year's Day insay dis 2025, trɔst mi, na di bɛst spich ɛva we Prɛsidɛnt Bio dɔn diliva. Bɔt mi kwɛstyɔn na ya, ɛvritin we Prɛsidɛnt Bio tɔk, i go actualize am? I go bring am to rialiti? Dis na in na mi kwɛstyɔn. Yɛstade, Prɛsidɛnt Bio tɔk fayn. I gi Sierra Leonean op. I se in yon gɔvmɛnt, dɛn go mek shɔ se dɛn put praysis dɛn dɔŋ insay dis 2025, 2026, 2027, 2028 wi de gɛt nashɔnal ilɛkshɔn. I mɛnshɔn 2030, bɔt wi ɔl no se 2030 na di APC go de in gɔvanans. Rayt? Bɔt we Prɛsidɛnt Bio se dɛn go kam put praysis dɛn dɔŋ, mi pipul, lɛ wi sidɔm ɛn aks wisɛf, dɛn nɔ dɔn jɔs pas a bil na dɔkyumɛnt we tɛl wi se dɛn fɔ ad 5% ɛn 10% pan satin tins dɛn we mi ɛn yu tu de bay na di makit, di ayɛrɔ, di simɛnt, di rays, di ɔnyɔn, di ɔyl, di pamayn? Mi pipul dɛn, we dɛn tins dɛn de go ɔp, yu go ɛkspɛkt di cost of living fɔ go dɔŋ na di kɔntri? Prɛsidɛnt Bio se in go yunayt di pipul ɔf Salon. I go mek shɔ se nobody is left behind. Nɔbɔdi nɔ go lɛf biɛn. Bɔt mi pipul dɛn, lɛ wi sidɔm ɛn aks wisɛf. Frɔm we Prɛsidɛnt Bio ɛn Samura Kamara, una go si sikritli, una gɛt una tay, se lɛ wi put di June 24, 2023 ilɛkshɔn biɛn wi in the interest of the country, mek pis de. Frɔm we wi kɔmɔt dat Bintumani, wi go tripartite, wi kɔmɔt tripartite. Prɛsidɛnt Bio, mi de aks yu, us key figure na di APC we yu dɔn gi jɔb? Us pɔsin we yu no se na strɔng pɔsin na di APC tide, wit ɔl una ideology dɛn nɔ bi di sem, i nɔ de na yu pati, i de kam ɛn criticize yu, de expose yu weak pɔynt dɛn, yu lapses dɛn, yu wickedness dɛn we yu de yuz fɔ kil innocent Sierra Leonean. Us APC pɔsin we de du dɛn tin dɛn, we yu no se na APC pɔsin we dɔn kam awt tide, gi am jɔb? Prɛsidɛnt Bio, bikɔs yu se na yu spich, yu go mek shɔ se dis i sɛkɔn tam, no Sierra Leonean nɔ go lɛf biɛn. I go mek shɔ se i involve ɛvribɔdi insay in gɔvmɛnt. Bɔt Prɛsidɛnt Bio, lɛk sɔm ɔf wi we de tɔk agens yu, so de expose yu weak pɔynt dɛn, yu go ebul gi wi jɔb? Yu go ebul gi ɛnibɔdi jɔb na dat APC National Executive? Yu go ebul promot ɛni APC member of parliament tide we nɔ de dans to yu tune? Yu go ebul kɔl ɛni APC diaspora tide we na die-hearted diaspora we de fala di APC structure, i kam gi apɔyntmɛnt? Yu go du am? Lɛ wi nɔ jɔs yuz a lip service wɔd dɛn fɔ kɔnvins wi pipul dɛn, tɛl wi pipul dɛn tins dɛn we wi nɔ go du. Rayt? Prɛsidɛnt Bio, yu se yu go tinap insay dis yu sɛkɔn tam fɔ si se i yunayt di kɔntri. Prɛsidɛnt Bio, if yu ebul du dat, alhamdulillah. Bikɔs di bigɛst prɔblɛm we wi nid na di kɔntri tide na yuniti. Wi dɔn de tɔk dis frɔm insay yu fɔs tam, yu nɔ lisin to wi. Wi dɔn de tɔk am insay yu fɔs tam, yu pipul dɛn nɔ lisin to wi. Wi dɔn de tɔk am insay yu fɔs tam, yu ministas dɛn nɔ lisin to wi. Bɔt if yu, Prɛsidɛnt Bio sɛf, dɔn kam pronawns dat to di pipul dɛn se insay dis yu sɛkɔn tam, yu go mek shɔ se yu yunayt dis kɔntri. Prɛsidɛnt Bio, alhamdulillah, mek Gɔd sɔpɔt da yu drim de, bikɔs wi kɔntri nid yuniti. Ɛni neshɔn we nɔ yunayt, divɛlɔpmɛnt nɔ de go na da kɔntri de. Ɛni neshɔn we yuniti nɔ de, divɛlɔpmɛnt nɔ de go da say de. Prɛsidɛnt Bio, yu se yu go uphold the value of the APC constitution. President Bio, lɛ Gɔd ɛp wi. Fɔ mi, yɛstade, di spich we i deliver to the people of Salone na di bɛst ɛva frɔm we i bikɔm prɛsidɛnt sins 2018. Bɔt out of dis bɛst spich, i kam, i tɔk fayn, i gi ɛvribɔdi op, i mek pipul dɛn at kol, i mek pipul dɛn gɛt kɔrej. Bɔt President Bio, ɔl wetin i se i go du am, i go kam to pas? Dis na mi kwɛstyɔn to yu, President Bio, ɛn yu minista dɛn, bikɔs a no se most ɔf dɛn de lisin to wi mɛsej dɛn, ɛn wi ɔl dɛn de na di sem grups dɛn. Rayt? Naw mek a go to Dr. Samura Matthew Wilson Kamara in spich. Dr. Samura Kamara se i wan mek ɛvribɔdi jɔyn am pan dis electoral justice. Bɔt Samura Kamara nɔ ɛva tɛl wi aw i wan mek wi fɛt dis electoral justice. Bikɔs Samura Kamara se pɔlitiks nɔto do ɔ day. I nɔ wan mek ɛni Sierra Leonean go na di strit ɛn go kil am fɔ in yon pawa. Bɔt in di sem Samura Kamara, na in ɛn Maada Bio go mit sikritli. Dɛn se, lɛ wi put di June 24, 2023 ilɛkshɔn biɛn wi bak in the interest of the country. Samura Kamara, aw yu wan mek wi fɛt dis electoral justice? Samura Kamara, yu se yu de kɔl ɔn di APC lidaship fɔ jɔyn yu, bɔt yu bɔbɔ dɛn de na soshal midia ɛvride de kɔs dis lidaship, mɔlɛst dis lidaship. Yu ɛva kam ɛn disasosyet yusɛf frɔm dɛn? Yu ɛva kam ɛn kɔndɛm dɛn akt dɛn de, Samura Kamara, we na dis pipul mek yu yɛstade? Yu ɛva kam ɛn kɔndɛm dɛn tin dɛn de? Samura Kamara, in New Year spich bak egen, yu se di tripartite 80 to 84 rɛkɔmɛndeshɔn nɔ inɔf fɔ ristɔ dimɔkrasi na wi kɔntri. Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Bɔt dis tripartite ripɔt, nɔto ɔda pɔsin go sayn am on your behalf. Nɔto sɔmbɔdi rid am fɔ yu. Na yusɛf sɛf rid am, yu ɔndastand am. Dɛn yu sayn am, yu go prizɛnt am to President Bio fɔ mek dɛn implimɛnt am fɔ si se wetin apin na di June 24, 2023 ilɛkshɔn fɔ mek i nɔ ripit insɛf egen. Samura Kamara, lɛ wi stɔp fɔ disiv wi pipul dɛn. Mek wi stɔp fɔ ol wi pipul dɛn to hostej pan wi yon mistek dɛn. Samura Kamara, mɛmba se yu gɛt fɔ day wan de. Kam awt ɛn tɛl di pipul dɛn di trut. Mek dɛn no se na yu na di kɔz fɔ lɛ wi de ɔpozishɔn tide. Rayt? Samura Kamara, yu se yu go kɔntinyu fɔ lɔbi to di intanashɔnal kɔmyuniti fɔ mek dɛn stand bay di APC, mek dɛn sɔpɔt di APC fɔ si se di pipul dɛn gɛt dɛn rayt. Bɔt Samura Kamara, dis intanashɔnal kɔmyuniti we yu se yu de lɔbi to, na dis intanashɔnal kɔmyuniti bin tɛl wi na di Bintumani se frɛsh ilɛkshɔn ɔ rirɔn nɔ de na dɛn mandet. Dɛn nɔ kam ya fɔ ilɛkshɔn biznɛs. Dɛn kam fɔ wi di APC ɛn di SLPP fɔ lɛ wi yunayt. Dɛn se bikɔs wi nɔ go na kɔt, if wi want fɔ go di ECOWAS kɔt, dɛn go gi wi di rod, dɛn go sho wi di rod map aw fɔ go ECOWAS kɔt fɔ lɛ di pipul dɛn gɛt dɛn vot. Wɛn di lidaship se lɛ wi mach awt ɛn go ECOWAS kɔt, yu Samura Kamara, na yu tɛl di pati se lɛ wi muv ɔn. Yu se lɛ wi nɔ pwɛl di Bintumani, lɛ wi muv ɔn. In ɛn di National Secretary General ivin want fɔ fɛt, we na Lɔya Lansana Dumbuya, i bang domɔt. Kaifala Marah nɔ sayn. Bɔt na da Kaifala Marah wi de si tide, pipul dɛn de kam Bassa, dɛn de kam kɔs. Dɛn se bikɔs wi Falaba ɛn Koinadugu, wi ɔganayz jɔgin fɔ Kaifala Marah. Kaifala Marah na wi brɔda, na wi pikin, na wi ɔnkul, na wi ɛvritin. Ivin if yu nɔ de sɔpɔt am, bɔt da maximum respect as son of the soil yu fɔ gi am. Na dat mek tide di ɛntaya Koinadugu ɛn Falaba, ɛvribɔdi de kam naw fɔ sympathize wit am bikɔs i dɔn tray ɛn i dɔn ple in yon pat as a responsible leader na di APC. The likes of di Dr. Richard Konteh, we go na AYV go tɔk se dɛn bin dɔn tɛl Samura Kamara se mek i nɔ sayn da tripartite ripɔt ɔntil di gɔvmɛnt ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti wi fos dɛn mek dɛn aksɛpt fɔ ad di divergent. Yu pipul dɛn nɔ kam awt egen fɔ kɔs Richard Konteh. Dɛn nɔ mɔlɛst am. Dɛn nɔ yuz ɔl sarcastic wɔd dɛn agens Richard Konteh. Dr. Samura Kamara, i ɛva kam ɛn kɔndɛm dɛn stɛp dɛn fɔ tɛl di pipul dɛn se nɔto dɛn pipul dɛn rispɔnsibul fɔ lɛ wi de usay wi de so tide? Samura Kamara, lɛ wi ɔnɛst to wisɛf. Samura Kamara, a responsible leader, i de kam awt ɛn tek rispɔnsibiliti. I de tek di blem. Satin tin dɛn, ivin nɔto yu mistek, bɔt fɔ yu integrity, fɔ di progrɛs ɔf yu instityushɔn we yu bilɔng to, ɛspɛshali we yu bilɔng to di APC, fɔ menten da dignity, rɛspɛkt ɛn lɔv, yuniti we bin de bitwin yu ɛn dis lidaship, i fɔ kam awt ɛn tek rispɔnsibiliti as di flag bearer ɛn lida. Mek wi ɔl rimɛmba, di pas APC kɔnstityushɔn bin tɛl wi se Wɛn sɔmbɔdi bikɔm chiaman, automatically in dɔn bikɔm di lida ɔf di pati. Ernest Koroma by then na bin di chiaman ɛn lida ɔf di APC. Wɛn di APC lɔs di 2018 ilɛkshɔn, ɔl blems na to Ernest Koroma i kam. Nɔmba wan, dɛn se way i fɔ go mek a total stranger as flag bearer we nɔbɔdi nɔ sabi am. Ernest Koroma gɛt da bad nem bikɔs ɔf yu, Samura Kamara. Dɛn se Ernest Koroma na in aksɛpt most ɔf di tins dɛn we di propozal dɛn we di intanashɔnal kɔmyuniti kam wit fɔ a regime change. Ɛvribɔdi kam ɛn put di blem na Ernest Koroma ed. Bɔt as a responsible leader, Ernest Koroma kam awt ɛn apɔlɔjayz to wi ɔl. I tek di blem. I tek responsibility. Wi muv ɔn. Wi fɔgɛt bɔt da tɔk. Wi fokɔs on the activities of the party. Bɔt Samura Kamara, na in lid wi ɔl usay wi de tide. Wɛn sɔmbɔdi tɔk da tru, in bɔbɔ dɛn go kam ɛn kɔs in mama. Wɛn sɔmbɔdi tɔk da tru, in pipul dɛn go kam ɛn bas at am. Wɛn sɔmbɔdi tɔk da tru, in diaspora dɛn go bigin se, "Wi nɔ de sɔpɔt dis pɔsin bikɔs i nɔ stand bay yu egen." Aw yu go want pipul fɔ go de kɔntinyu fɔ stand bay yu pan yu yon wrongdoing dɛn? Samura Kamara, wi nɔ et yu fɔ Gɔd sek. Wi ɔl want fɔ si wi APC kam na pawa. Ivin if yu fɔ dɔn bikɔm prɛsidɛnt, yu nɔ gi wi jɔb. Bɔt wi go gɛt da kɔrej ɛn op se na wi pati de na pawa. Wi go gɛt da wi fridɔm fɔ muv aw wi want. Nevertheless, una bin dɔn sɛt una katɛl. Pipul dɛn we nɔto ivin mɛmba ɔf di pati, pipul dɛn we nɔ absolutely du natin fɔ di pati, na yu nɔmɔ dɛn bin de sɔpɔt. Trade, na dɛn ɔl i go gi prɔmis se i de mek dɛn minista. Ɛn di dɔkyumɛnt i lik. Yu kabinɛt list i lik, we bin de mek ivin dɛn kadi ɔf USA we pipul kin kɔl anti-kadi, we nɔ dizav da nems de. We si dɛn bin de go ɛn kɔl sɔm ɔf wi di kɔmɛntetɔs, dɛn blɔga, aktivist dɛn, de trɛtin wi se, udat de kɔl dɛn nems dɛn na soshal midia, na in dɛn go kam gi jɔb. Bikɔs na da tay una bin dɔn tay na di dayaspora. Di wan dɛn we i lɛk, i fambul dɛn na di dayaspora, in yon pipul dɛn, na dɛn fɔ kam gi apɔyntmɛnt, na dɛn fɔ kam bi minista pozishɔns dɛn, ambasadɔ, dayrɛktɔ, pamanɛnt sɛktri. Bɔt ɔl dat, di pati stil bin de wok wit yu. Ɛni propozal i kam wit, di pati de go wit am. So Samura Kamara, yu we rid di tripartite ripɔt, yu satisfay wit am, yu go prizɛnt am to Prɛsidɛnt Bio. Na yu de kam tɛl Salon pipul dɛn tide egen se da tripartite ripɔt nɔ go ebul prizɛnt ɔ fɔ kam wit dimɔkrasi na wi kɔntri. E Samura Kamara, way yu du Salon pipul dɛn dis? Way yu no se dis tripartite ripɔt, i nɔ go ebul ristɔ dimɔkrasi, dɛn yu go rid am, yu sayn am, yu go prizɛnt am to Prɛsidɛnt Bio? Way yu du am? Way yu du am? So yu deliberately du am fɔ put wi biɛn tide. So yu dɔn tɛl wi naw se ɛvritin we dɛn bɔbɔ dɛn de kam tɔk na soshal midia, na tin we na yu de tɛl dɛn, na frɔm yu dayrɛktiv. Bikɔs na dis dɛn bin dɔn de tɔk. Dɛn se di tripartite ripɔt na yuslɛs dɔkyumɛnt. Naw yusɛf dɔn kam ɛn ɛndɔs am. Bɔt nɔto ɔda pɔsin go rid am fɔ yu. Nɔto ɔda pɔsin sayn am fɔ yu. Yu no se dis tripartite ripɔt nɔ go bɛnifit di pipul dɛn. I nɔ go mek di pipul dɛn gɛt dɛn vot. I nɔ go mek dimɔkrasi ritɔn na di kɔntri. I nɔ go ebul bring yu as prɛsidɛnt egen. Dɛn way yu rid am, yu ɔndastand am, dɛn yu go prizɛnt am to Prɛsidɛnt Bio, Dr. Samura Matthew Wilson Kamara? Yu si aw i put wi pan sɔfa tide? Yu si aw i put wi ɔl biɛn tide? Na dɛn tru ya wi de tɔk. Di dayaspora dɛn we bin de fala wi, de sɔpɔt wi yɛstade, dɛn ɔl de malis wi bikɔs ɔf dɛn tru ya. Samura Kamara, wi lɛk yu fɔ Gɔd sek, ɛn wi ple wi yon pat. Rayt? So mek wi stɔp fɔ disiv wi pipul dɛn. Yu se yu de kɔl fɔ yuniti, mek di lidaship jɔyn yu. Samura Kamara, aw dis pipul go jɔyn yu we dɛn de kɔs dɛn mama dɛn fɔ yu sek ɛvride, lay pan dɛn fɔ yu sek ɛvride, blakmel dɛn fɔ yu sek ɛvride? Yu nɔ ɛva kam to di pɔblik ɛn tɛl di ol wɔl se ɔl wetin dɛn de tɔk bɔt dɛn pipul dɛn na lay dɛn de lay pan dɛn, na dɛn pipul dɛn mek tide Salon pipul dɛn sabi yu. Yu ɛva kam ɛn disasosyet yusɛf wit yu bɔbɔ dɛn na di midia? Yu ɛva kam ɛn kɔndɛm wetin yu soshal midia pipul dɛn de du agens di pati? We na dis pati na in mek pipul dɛn sabi yu tide. Samura Kamara, ustɛm i kam na di APC? Na 2017. I mit pipul dɛn mama ɛn papa dɛn, na insay dis APC dɛn bɔn dɛn. Na de dɛn dɔn bɔn dɛnsɛf, dɛn dɔn mɛn, dɛn dɔn gro ɔp. Sɔm man de 50, 60 years. Ɔl in ɛntaya layf na insay APC i du am. Dɛn diprayv dɛn ɔl fɔ yu sek. Ernest Koroma du dat. Way yu nɔ go tɛl yu bɔbɔ dɛn tide, lɛ dɛn stɔp fɔ tɔk rɔng tins dɛn agens Ernest Koroma? Bɔt yu stɔp, yu de ɛnjɔy di drama. Yu de ɛnjɔy di sho. Instɛd, yu go na di Women's Congress dɛn ritrit, yu go ɛndɔs mami kɔs. Bikɔs fɔ lɛ yu go tinap na di Women's Congress dɛn ritrit, de tɔk se dɛn dɔn kɔs wi ɔl wi mama dɛn. Dat min se yu de ɛnjɔy di mami kɔs we dɛn de skata ɔn ɔda pipul dɛn. Udat na di pipul dɛn we de du am? Na yu sɔpɔta dɛn. Look at a responsible leader, Mr. Almami Petito Koroma. Wɛn pipul bin de kɔs fɔ am, i kam awt ɛn kɔndɛm ɛn disassociate insɛf frɔm dat. Udat yu wan de si na di midia tide we de kɔs fɔ Almami Petito Koroma? Mr. Paolo Conteh, wɛn in yon sɔpɔta dɛn bin wan go on the rampage, Mr. Paolo Conteh, i kam awt ɛn kɔndɛm ɛn disassociate insɛf. Te tide, udat yu ɛva si de kam na di midia se i de kam kɔs fɔ Paolo Conteh? The likes of Richard Conteh, Kaifala Marah, yu wan de si sɔmbɔdi de kam na midia, de kam kɔs sɔmbɔdi in mama fɔ dɛn in di nem se a de sɔpɔt Richard Conteh ɔ Kaifala Marah? Yu wan de si du am? Dis na aw irresponsible pipul dɛn de wok. So Dr. Samura, stɔp fɔ disiv pipul dɛn. Mi bakɔp mɛsej na ya tide, mi pipul dɛn, na fɔ go insay Kono. Yu si, mi pipul dɛn, some of us, wɛn mi mɛsej fes yu tide, yu go se a lɛk yu. Bɔt wɛn a kam awt ɛn tɛl yu di trut tumara, yu go bigin se dis pɔsin et mi ɔ sɔmbɔdi dɔn pe am fɔ tɔk agens mi. A want fɔ tɔk bɔt di Kono pɔlitiks tide, we na mi yon homeland. Rayt? Yu no, Kono, wi ɔl bin dɔn de fɔ fa tu lɔng. Wi de prich pis fɔ lɛ wi as Kono mek wi yunayt. Fɔ mek di Sam Sumana kamp ɛn di Madam Finda Diana Kono Manyi kamp, fɔ lɛ wi ɔl kam togɛda. Dan de dɔn apin, di APC de in gɔvanans, te APC go ɔpozishɔn, yuniti nɔ bin de. APC dɔn de ɔpozishɔn, wi dɔn nak wi fɔs tam. Insay wi sɛkɔn tam, na in Gɔd dɔn kam put in blɛsin, yuniti dɔn de. If Gɔd dɔn mek Diana in ɛn Sam Sumana, we na wi yon pipul dɛn, dɔn kam togɛda, a biliv se yu we biliv in di fɔma vays prɛsidɛnt, Madam Finda Diana Kono Manyi, i fɔ ɔpol da pis de, wi brɔda Sam Sumana, i fɔ ɔpol da pis de wit ɔl in maynd ɛn fokɔs. Yu we biliv in wi sista, Madam Finda Diana Kono Manyi, i fɔ ɔpol da pis. Bɔt fɔ mek wi de si tide, pipul dɛn tide de kam basat Diana Kono Manyi, se bikɔs i go jɔyn di pati ritrit na Gambia. Wi si sɔm ɔf wi Kono brɔda dɛn tide de basat, de mɔlɛst Diana Kono Manyi, se na in de kam pwɛl di pis bak bikɔs i nɔ fɔ dɔn go jɔyn dis lidaship. Ebo, uskayn lɔyalti we una want fɔ sho to di APC? Mek mi ɛn yu no se if Diana Kono Manyi nem de ɔl ova di ples tide, na di APC, in na pati pikin. Sɔm ɔf wi sɔpɔt am, wi stand wit am, wi sympathize wit am bikɔs ɔf di segregation, di mɔlɛst we una bin de gi am as a uman na Kono. Una de intimidet am bikɔs in na uman we bi se i dɔn du mɔ dan most ɔf di Kono man dɛn wɛn i kam to pɔlitiks na Kono Distrikt. Dat bin mek sɔm ɔf wi bin stand bay am yɛstade. Bɔt wɛn i vɛks, i se i de tek di bak sit. Una ɔl si aw wi ɔl bin kɔmɔt biɛn am, wi sɔpɔt wi pati bikɔs wi no se na wi pati kam fɔs. Bɔt dat nɔ min se wi ɛn Diana Kono Manyi na ɛnimi. Ɛn mi na bin di fɔs pɔsin we a tɔk bɔt yuniti. Se Diana Kono Manyi ɛn wi brɔda Sam Sumana dɛn fɔ kam togɛda. Pipul dɛn insay di Diana kamp bay dɛn, dɛn basat mi se nɔto mi fɔ disseminate dɛn mɛsej dɛn. Bɔt wi gɛt pipul dɛn insay Sam Sumana kamp we bin ɛmbres da mɛsej ɛn dɛn kɔl mi, dɛn tɛl mi tɛnki fɔ da mɛsej we a brɔdkast. If Gɔd dɔn put in blɛsin, dis yuniti dɔn de. A go ɛkspɛkt bot di Diana kamp ɛn di Sam Sumana kamp fɔ mek wi ɔl kam togɛda ɛn sɔpɔt wi pati, bikɔs na onli di APC go de in gɔvanans wɛn divɛlɔpmɛnt go go Kono. Da wan de na onli di blayn na in nɔ go biliv dat egen. Bɔt wi ɔl dɔn si am. Frɔm 2018 te to dis 2025 we wi dɔn go so ɛnta so, mek sɔmbɔdi kam sho ɛni tangible divɛlɔpmɛnt we Kono dɔn bɛnifit ɔnda dis SLPP. Ɛn mek sɔmbɔdi go dɔŋ memory lane bak ɛn sho mi ɛni divɛlɔpmɛnt we Kono bɛnifit, we na tangible divɛlɔpmɛnt ɔnda di Pa Kabbah in 10 years as president, di sem SLPP. Bɔt ɔnda Ernest Koroma in 10 years, na in mi ɛn yu tu gɛt di maynd fɔ wɛr wayt insay Koidu City fɔ blɔf. Insay di Ernest Koroma 10 years gɔvmɛnt, na in mi ɛn yu tu stɔp fɔ go na tɛli sɛnta fɔ chaj wi fon dɛn. Insay di Ernest Koroma 10 years gɔvmɛnt, na in mi ɛn yu tu gɛt fri health care tide, we na di Partners in Health, di PIH, we pipul de kɔmɔt na dɛn Senegal, ɔl ova Afrika tide fɔ kam sik mɛdikal na Kono. Na ɔnda di Ernest Koroma gɔvmɛnt we i kam wit da ɔganayzeshɔn de. I nɔ go wit am na Bombali as in om. I nɔ go wit am Karene Distrikt as Samura Kamara in om. I nɔ go wit am Koinadugu as Kaifala Marah in om. I nɔ go wit am Kambia as Almami Petito Koroma in om. I nɔ go wit am ɛni ɔda say fɔ se dis dɛn na mi minista dɛn, na dɛn distrikt dɛn dɛn kɔmɔt. I se i de go wit am na di South-East, we na Kono Distrikt. Tide, pipul dɛn de Kailahun tide de bɛnifit frɔm da PIH. Pipul dɛn de kɔmɔt Bo, Moyamba, Pujehun, Bonthe, Kenema. Dɛn de bɛnifit frɔm da PIH na Kono. Pipul dɛn de kɔmɔt across the country, di 16 political district, dɛn ɔl de go na Kono tide fɔ go seek medical. No ɔspitul nɔ de na di ol kɔntri tide we de ɛnjɔy medical facility rich Kono. Di yunivasiti projɛkt we Kono fɔ gɛt, we na di Science and Technology University, na di APC rayt da projɛkt na ECOWAS. APC bin dɔn risiv di fɔnd, na im mit ɔp a change of government in 2018. Te tide we di yunivasiti na kakas bildin dɛn wi de si, i dɔn tɔn to Arata's trap. I dɔn tɔn to snek os. Wetin Kono prawd ɔf ɔnda di SLPP regime, including dis Maada Bio in 2018 presidency te 2025? So ɛvritin we apin tide, na we una Kono brɔda dɛn bin de insay di APC gɔvmɛnt yɛstade. APC rɛkɔgnayz dɛn prɛzɛns. APC wok wit dɛn wit genuine at. Na im mek tide wi bɛnifit ɔl dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn we wi bɛnifit yɛstade. Tide, wetin Kono de prawd ɔf? So if wi yon sista, Madam Finda Diana Konomanyi, dɔn kam se i de jɔyn di pati, i de fala di strɔkchɔ, i de wok wit di lidaship. Tide, sɔm ɔf una de kam bas at am bak, una de pan mɔlɛs am, una de kɔl am ɔl nem. Ebo, lɛ wi fred wi Gɔd ɛn fred Hake. Witawt di APC, we are nothing. Not only Kono District, bɔt witawt di APC, Salon nɔ de go nowhere. Witawt di APC tek pawa, Salon nɔ go ɛva si tangible development we wi ɔl go prawd ɔf. So duya, mi want fɔ beg ɛvribɔdi na Kono. Wi sista, Madam Finda Diana Konomanyi, wi want fɔ tɛl am tɛnki ɛn wi want fɔ aprishiet am fɔ we i dɔn sidɔm ɛn tink wayz. Se in na pati pikin, i dɔn sɔfa fɔ dis pati, ɛn i fɔ kam on board bak fɔ kam jɔyn in pati. Wi fɔ want fɔ tɛl am tɛnki fɔ dat. Fɔ we i tek da muv fɔ kam sɔpɔt in pati. So yu we biliv in di APC, duya lɛ wi ɔl stand bay wi sista, Madam Finda Diana Konomanyi, fɔ kɔntinyu fɔ wok wit di pati in the interest of the entire Kono District. Yu we de biɛn Sam Sumana, wi brɔda, duya una tɔk to in bak. Se dis muv we wi sista Madam Finda Diana Konomanyi dɔn tek so, mek insɛf tek am, inkludin una ɔl we de biɛn am. Lɛ wi embrace unity na Kono, inkludin unity insay di APC. Mek wi ɔl wok wan as famili fɔ si se wi gɛt progrɛs ɛn divɛlɔpmɛnt kɔntinyu fɔ go na wi distrikt. Dis na mi mɛsej. Una lisin ɛn fil fri fɔ shia. PRO Samura, Falaba District Publicity Secretary, All People's Congress, APC. Una lisin to dis mɛsej ɛn shia am for the benefit of others.